Rimchaksoa sakantiko Balkasin Bia channel-ona. Ia somoiba anga guitar skianiko dakatna gita amenga. Chuat chuat gitna maimai chord-rangko nangachim. Iani gimin ia somoio jerangan man·a sikachim iarangna anga ia chord-rangko mesokatna gita amenga. Jerangan music class napna sikachim skanggipa na·simang simple chord-rangko man·na gita jotton ka·chengbo. Bebean pilakande music class napna gita man·ja, chol dongja, indiba an·ching man·giparango sing·e aro YouTube-oniko an·ching skie ra·ode an·chingna adita skianirangko man·gen. Indiba class napna skangba uan skanggipa simple-rangkode man·chengna gita nanggen. Simple-ko man·ani ja·manosa na·a rakgipa uandake music-ko maimaiko kal·na nangachim iani gimin ma·siangna gita man·gen. Da·alode ian chuat chuatna maimai chord-rangko nangachim iani gimin skiatna gita amenga. Ian A major ong·a. A major-o doka ong·ode maimai chord-ko nangachim. A major, F sharp minor, D major, aro E major, aro G major iarangko nanggen. Ring·e mesokatna niangpabo. Iarangsan da·alni skianide, sakantiko mitela, sakantinan bye bye.